Praise the Lord for a time of coming together and as the corporate body of believers to come and pray this morning. I'm going to open us up in a word of prayer, then I'll ask Brother Christian to play a song for us as we prepare our hearts for a time of prayer and a time of call on worship this morning. Let us pray. Faafetai tele lava lo matou Atua, matou aulia mai foi lenei taeao i lou alofa ma lou faamaoni, lou agalelei i totonu o si o matou aiga nei, amataina foi lenei mafutaga tāua e ala i le tatalo. Matou te omai e tapuai atu ai ia te oe ma faailoa atu ai ia te oe le matou loto, matou te manaomia oe i vaega uma o lo matou olaga, aemaise foi i totonu o lenei aiga Ekalesia. Matou te tuuina atu ai lenei taimi ma lenei avanoa i talosaga a lo matou Atua. E ala atu le matou tatalo iā Iesu Keriso. Amene ma amene. Manaia pe a sue mai lau tusi faamolemole, Neemia, Neemia lona mataupu muamua, Fuaiupu e 5 e oo i le fuaiupu e 11. Nehemia, lona mataupu muamua, fuaiupu e 5 e oo i le fuaiupu e 11. Let us read the word of the Lord this morning. We're going to be looking at the prayer of this man named Nehemiah, found in Nehemiah chapter 1, verses 5 through to 11. I'll be using that whole paragraph. But for this morning, we're going to read verses 5 and 6. Verses 5 and 6, faitauina le fuaiupu e 5 ma le fuaiupu e 6. E fia faaaogaina atoa le palakalafa lena mai le fuaiupu e 5 e oo i le fuaiupu e 11. Ia e maua ai se upu mo i tatou i lenei taeao. Verse 5 and 6, let us read the word of the Lord, first in English and then in Samoan. And I said, Ia, and I said, I pray, Lord God of heaven, O great and awesome God, you who keep your covenant and mercy with those who love you and observe your commandments. Please let your ear be attentive and your eyes open, that you may hear the prayer of your servant, which I pray before you now, day and night, for the children of Israel your servants, and confess the sins of your children of Israel, which we have sinned against you. Both my father's house and I have sinned. Faitauina le faa-Samoa, 5 ma le 6, ma ou faapea atu, Ia. Ma ou faapea atu, Ieova e, le Atua o le lagi, o te ai koe atu ia te oe, o le Atua silisili ma le matautia. O le tausia le feagaiga ma le alofa ia te i latou o e alofa atu ia te ia, ma tausi i ana poloaiga. Ia e faafofoga mai, ma ia silasila mai ou fofoga, ina ia e faafofoga i le tatalo a lau auauna. Ou te tatalo atu ai nei i ou luma i le ao ma le po mo le fanauga a Isaraelu o au auauna. Ou tau atu i agasala a le fanauga a Isaraelu, ua matou agasala ai ia te oe, ua agasala foi au atoa ma le aiga o lou tamā. So you can hear that this prayer is a prayer made by this person, Nehemiah. Just to give us a little bit of context, a little bit of background so that we can understand where this prayer sits in this particular book of Nehemiah. Ina ia malamalama foi o se tasi o nei o tatalo i totonu o le Tusi Paia, e pito sili ona manaia, e faamanuiaina ai foi le faitau, atonu ua e faitauina i le faitauina o le Afioga Paia a le Atua. Ae o le tusi lea a Neemia, o se tasi nei o tusi o lo o taua ai le tala faasolopito o le toe foi mai o le nuu o le Atua, ina o faatafeaina ma faatagatautauaina i Papelonia i le 70 tausaga. So the book of Nehemiah is a history book. So in the Old Testament, we have all of our poetry books, we have all of the Torah, which are the five books or the Pentateuch. But Nehemiah is a history book because it tells us the story of the people of God, or Israel. And when we understand where Nehemiah sits in history, Nehemiah tells of the story of when where the Israelites are returning from the Babylonian captivity in which they had been held captive for about 70 years, according to the prophecy that was given to them. And remember, this particular captivity was because of the punishment that God had punished his people for their sin and rebellion against him. Manatua foi le faatafeaina lea o le nuu o le Atua, a 70 tausaga na faatagatautauaina ai le nuu o Papelonia, ia ona o le agasala o le nuu a le Atua, lea la o le taui o le latou agasala na faatafea ai i le nuu o Papelonia i lalo o le puleaga o Nebuchadnezzar. Nehemiah, who was he? And what's the significance of Nehemiah in the Old Testament or in the scriptures? Nehemiah has an interesting story. We find in the book of Nehemiah that he was a cup bearer. So he was a servant of the king. The king at the time was the king Artaxerxes, who was now the king of Persia. So Persia was now in rule, and King Artaxerxes of Persia. An interesting fact here is that he is the grandson of Queen Esther. So remember, that's the connection of the story. So King Artaxerxes of Persia is the king, and Nehemiah played, was his servant and was specifically his cupbearer. But Nehemiah played a lead role in the re-establishment of Jerusalem because Nehemiah led the project of rebuilding the walls of Jerusalem. So that's the significance of this person, Nehemiah. I le talaaga o lenei tagata o Nehemia, ina ia iloa lelei i tatou, o le tagata lenei o Nehemia, o le talaaga o ia na faaaogaina e le Atua e taitaia le galuega o le toe fausia o pa o Ierusalema. So e pei o le, pei o le, o le tala lena e uiga i le tagata lea. In chapter 1, what we see is that Nehemiah, in the beginning of this book, Nehemiah hears the report back from Jerusalem, and he hears of the great distress and the reproach in verse 3. And Nehemiah mourns because the report that came back states that that Jerusalem and her gates had been burned with fire. So there's a great connection, even though he had been away from the land, they were held in captivity, he was probably born in captivity, but they still had a heart for their land and for Jerusalem. And so he mourns and he weeps when he hears about this report. I totonu o le tusi lea Nehemia tātou te iloa ai, ua taunuu mai le, le tala, ua faapea ona puapuagaina le nuu o le Atua, ma ua gaogaoina, fai mai o, o pā foi o Ierusalema ua soloia, ma ua faalogo Nehemia le tala lea, ona matuā faanoanoa ai lea. Fai mai le fuaiupu e 4 o le mataupu nā muamua, fai mai ua tagi ma faanoanoa le tagata lenei o Nehemia. So, God uses him, and he uses him for the, this particular project, to go back and, to, and to, to rebuild the wall. As we read through this prayer, this, this prayer in verse 5 through to 11, Nehemiah actually has these pockets of prayers throughout the book of Nehemiah. I totonu o le tusi lenei o Nehemia, e i ai ia vaega o le tusi, tātou te vaai ai le soifua tatalo o le tagata lenei o Nehemia. And many of the times during this project, Nehemiah would face opposition. So those who were not Jews that were around and surrounded Jerusalem from the Arab world and many of the neighboring countries at the time that Nehemiah was rebuilding the wall, they would all come and mock Nehemiah and the people of Israel trying to rebuild the wall. And every time Nehemiah faced opposition, he would pray. We see it in Nehemiah verse, chapter 4, verse 5. And when they mocked him in chapter 2, verse 20, Nehemiah's response, one of his responses back to his enemies with regards to this project, he says, The God of heaven himself will prosper us. Therefore, we his servants will arise and build. Pei o le loto atoa o le tagata lenei o Nehemia i le faiga o le galuega lea ma le faatinoga o le galuega lea. E ui lava ina faafeagai Nehemia ma le tele o le o le faasagatau mai ma le faifai mai o, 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 o nuu um, sa tuaoi mai Ierusalema. Ae fai mai le tala a le tagata lenei o Nehemia, e le gata na tatalo, ae fai mai le mataupu e lua fuaiupu e 20, fai mai upu o le tagata ua mautinoa lelei lona loto i le Atua, fai mai, o le Atua o le lagi, o ia lava na te faamanuia mai ia te i matou, o le mea lea e tulai ai o i matou ana auauna ma faia le galuega. Ah, so, so we see here the character of Nehemiah. He was bold. He, he led this massive project. It's not an insignificant project. It's rebuilding of these great walls of Jerusalem. So today, as we read through verse 5 and 6, and also we'll see through to verse 11, we see in this prayer that there are principles that will help us in our own prayer life. As we come together, as we have a relationship with our God, we look at Nehemiah's prayer. How does that encourage us as we come together to pray? E faapefea foi la ona tatou vaavaai i le loto o le tagata lenei o Nehemia, i lana tatalo la lea, pei ona tatou faitauina le fuaiupu e 5, ia, e faagata mai le 11 le tatalo atoa, ae i ai nai vaega tāua lava i le soifua tatalo o Nehemia, e fesoasoani ai mo i tatou i lenei taeao. So let's look at the text, verses 5. I'll look at verse 5 to 6a, and then we'll look at verse 6b to 7. That's how we'll break down the first two parts. Then we'll look at verse 8 to 9, and then we'll look at verse 10 to 11. So let's have a look at the prayer. and the Nehemiah's prayer and how it encourages us in our life of prayer. The first thing that we see in verses 5 to 6a is that Nehemiah's prayer is God directed. O le vaega muamua o le soifua tatalo o le tagata lenei o Nehemia, e muamua lava i lana tatalo ona tata'i lana tatalo i le Atua. And we see that in verse 5. It says, I pray, Lord God of heaven, O great and awesome God, you who keep your covenant and mercy with those who love you and observe your commandments. A tagatagai i le fuaiupu e 5, fa mai, fa mai le tatalo a Nehemia, fa mai, Ieova e le Atua o le lagi, ou te aioi atu ia te oe, o le Atua silisili, ma le matautia, o le tausia le feagaiga ma le alofa ia te i latou o e alofa atu ia te ia, ma tausi i ana poloaiga. That we see first off in Paul, in Nehemiah's prayer, what we see here is that it is God directed. And that's a principle that we apply in our prayers every day. Pei o le aoaoga muamua lava lena e tātou te maua i lo tātou soifua tatalo, e tatau lava ona muamua i le Atua a tātou tatalo. That our prayers are directed to God. That in the times of great distress and sadness and grief for Nehemiah, who does he go to? He directs his prayer to the Lord. And listen to the way that he describes the Lord God of Israel. That who he is, Nehemiah says that you are great and awesome. He says, oh, great and awesome God. E faalogo i upu o le tatalo o le tagata lenei o Nehemia, i le taumafai o Nehemia e aumai lana tatalo i le Atua, na te faaaogaina i le Atua i lona itu matautia. Le fai mai ai le amataga o lana tatalo, Ieova e le Atua o le lagi, ou te aioi atu ia te oe, fai mai o le Atua silisili ma le matautia. The word there, great, is great in magnitude and also great in extent. Another descriptor for the Hebrew word that's used there, which is the word hayare, is to be awed. That's the God that Nehemiah served. That's the God of Israel. That's the God who is a covenant-keeping God that Nehemiah is praying to. We think of verses like Hebrews 12:29, where, sorry, the word yare means awesome. That's the word awesome God. And the word awesome in Hebrew, which is yare, is to be fearful of and to have reverence of God, to be in awe of who God is. This is who Nehemiah is praying to. And Hebrews 12:29 describes God as a consuming fire. In the New Testament, we know that God is a consuming fire. And brethren, as we come to a time of prayer today, we're reminded by this first principle in Nehemiah's prayer, in Nehemiah 1, we see that he directs his prayer to God. So, i le faamatalaina e Nehemia i lana tatalo, o le Atua, o le Atua e le gata o ia o le Atua silisili, ae o le Atua e matautia. Manatua foi upu a le tusitala Heperu 12, 29, fai mai o le Atua, o le Atua o le afi maamaai ia. So a e mafaufau i le Atua lea e talanoa mai ai le tatalo a Nehemia i le taeao lenei, e mafai ai foi la ona iloa e i tatou le taimi a tatou tatalo, e muamua lava i le Atua a tatou tatalo. That our prayers are to be God directed. It says there in the rest of verse 5, it says, I pray, Lord God of heaven, O great and awesome God, you who keep your covenant and mercy with those who love you and observe your commandments. Remember, Nehemiah was possibly born in captivity. He was born under the rule of Persia. But he has grown up in captivity knowing that they were in a foreign land. As a Hebrew, as a Jew, he knew he was held in captivity. So obviously they had been brought up around the covenants of God. A o i ai Nehemia i totonu o le nuu lenei o Papelonia ma nuu o i lalo o puleaga o a o faatagata o tauaina i latou o tagata Isaraelu, na iloa lelei e Nehemia o le Atua o Isaraelu, o le Atua o le feagaiga, a, e i ai lana feagaiga ma lona nuu. So we think about this prayer, that it's God directed, that he's praying to the God who keeps his covenant with his people. In Psalm 76, verse 7 and 8, we read there, when Asaph writes this psalm, in Psalm 76, he says, You, talking about God, you yourself are to be feared. This is what Asaph says about God. And you may stand, and who may stand in your presence when once you are angry? You cause judgment to be heard from heaven. The earth feared and was stilled. That's how great our God is. Nei, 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 e manaia foi e faamanatu ia te i tatou le matautia o le Atua le tatou te tatalo i ai. Fai mai upu a Asafo i lana Salamo na e 76. Fuaiupu e 7, fai mai ai upu a Asafo i lana tatalo. O oe e matautia lava oe, o ai foi se tu atu i ou luma, i ona pō e te toasā mai ai. So ua lagona mai ia te oe mai le lagi le faamasinoga, ua mata'u ai le lalolagi ma fifi le mu. So pei o i tatou te e faamanatu ai ia te i tatou le o lo o tatou tatalo i ai. That we're not praying, we don't come to God as a vending machine. That we come to God as an all-consuming fire. And this is what Nehemiah is reminding us about in verse 5. And we read in the beginning of verse 6, he says, Please let your ear be attentive and your eyes open, that you may hear the prayer of your servant, which I pray before you now, day and night, for the children of Israel, your servants. He comes before not an idol, he comes before the living God. And we praise God that he's saying, Let your ear be attentive and let your eyes see the prayer that I bring before you now. Brethren, we come with our prayers before the all-consuming fire. We come before the almighty living God. That's who we bring our prayers to. Ia e mautinoa, i lenei taeao, o le Atua le tatou te tatalo i ai, le aumai ai lau tatalo, o le Atua e matautia, le Atua e silisili, o le Atua o lo o soifua. Na le fai mai le fuaiupu na, fuaiupu e 6, i e faafofoga mai, ma ia silasila mai o fofoga. O le Atua lena o lo o e tatalo i ai, o le Atua o lo o ola. Fai mai le Salamo e 34, fuaiupu e 15, i upu a Tavita, o fofoga o Ieova o lo o faasaga i e amiotonu, e liliu mai a foi ona taliga i a latou alaga. E le pei o Atua o lenei lalolagi, e le lagona se mea, e le iloa se mea, a o le Atua matautia, le Atua silisili o le lagi, o le Atua faafofoga tatalo. Second, we see in 6b and verse 7 that Nehemiah's prayer is sin confessing. He uses his prayer to confess sin. We read there in verse 6b and verse 7. He carries on in his prayer and he says, And confess the sins of the children of Israel, which we have sinned against you. Both my father's house and I have sinned. We have acted very corruptly against you and have not kept the commandments, the statutes, nor the ordinances which you commanded your servant Moses. Now, when we come before the Lord, a lot of times we sort of start off with our list, eh? We might start off with God, but then we sort of go straight into our lists. But there's a principle here that we see that Nehemiah reminds us that actually we must confess our sin before the Lord. What are the areas of our lives that grieve God as we walk this sanctifying journey as a believer? O le vaega lona lua o le tatalo a Nehemia o lo o aumai ai se aoaoga mo tatou. O le ata o le tatalo e faailoa ai le agasala. Ae matamata i le fuaiupu na, faaiuga fuaiupu e 6 ma le fuaiupu e 7. Fai mai upu a le tatalo a Nehemia, ua matou agasala ai ia te oe, ua agasala foi au atoa ma le aiga o lou tamā. Ua matou agaleaga lava ia te oe, ma ua matou lē tausi poloaiga ma tulafono ma faamasinoga na e poloai mai ai iā Mose lau auauna. Here was a man held captive, 70 years. They all knew that they had been punished because it was prophesied by the prophets of the Old Testament. So they were held captive in this foreign land. And so they knew. And so what's the second part of his prayer after he directs his prayer to God? He confesses the sins of him. And it's very personal what he says there. He says, note there, he says, which we have sinned against you, both my father's house and I have sinned. That he confesses these grievances before the Lord. Ae matamata ma e tilotilo i le tatalo lea a Neemia, e faamanatu ai foi ia te i tatou, a, tele i o taimi tatou te agasala i luma o le Atua i le savaliga o le faatuatua, a. Ae e faamanatu ai foi ia te i tatou, a tatou omai i le Atua i le tatalo, tatou te omai foi ma tatou faapea atu i le Atua, faamagalo mai tatou, a, i a tatou agasala. Remember the Lord's Prayer, Matthew 6, verse 12. It says there in the Lord's famous model of how we are to pray, in verse 12 it says, Forgive us our debts. That even in the Lord's model of prayer, Jesus reminds his disciples to pray to forgive us of any transgression that we may have to the Lord. In Psalms 32, verse 5, David says, I acknowledge my sin to you. O le aoaoga foi lea o le Tusi Paia, a, pei ona tatou iloa mai le, le aoaoina o le tatalo a le Alii, fai mai ia e faamagalo mai ia te i matou, iā matou agasala, a. E, o le aoaoina o le tatalo, e vaai ai foi pe aoaoina mai e Iesu, e, e ao ina tatou faailoa atu pea i le Alii mea tatou te sesē ai i le Alii. Fai mai foi upu a Tavita i le Salamo nei a 32 fuaiupu e 5, fai mai Tavita, ona ou faailoa atu ai lea iā te oe o la'u agasala. So the second part that we see in this prayer this morning is that we see here that Nehemiah's prayer is God directed, but then Nehemiah's prayer reminds us that it's sin confessing. And when we look at a good model of prayer for us as believers, this reminds us that there are many times that we will fall in the journey of sanctification, but we continue to come and bring those things before the Lord and say, Lord, forgive us. As you pray today, that could be one of your prayer points today. Forgive me, Lord. Forgive me during this week, during this day, during this morning. Those things that we can continue to come before the Lord. And that connects to the third part in verse 8 and 9. Not only his prayers are God directed, two, they are sin confessing, but in verse 8 and 9, there's a genuine heart repentance. That in our prayers, there is to be a repentance of the heart. It's not just a repentance of our lips, but Nehemiah's prayer reminds us of that. He says, Remember, I pray, the word that you commanded your servant Moses, saying, If you are unfaithful, I will scatter you among the nations. But if you return to me and keep my commandments and do them, though some of you were cast out to the farthest part of the heavens, yet I will gather them from there and bring them to the place which I have chosen as a dwelling for my name. Here, Nehemiah's prayer reminds the Hebrews, they were in a foreign land under the rule of the Persians, but Nehemiah knew the commandments of the Lord. He's possibly referring back to the Torah and referring back to the Pentateuch and all of God's words that he had spoken to the people of Israel, that if they were to sin before the Lord, he will scatter them among the nation because of their disobedience. But he also gives them a promise. The promise is that if they repent, the Lord will bring them back. He will regather them back. We know the famous verse of Jeremiah 29, verse 11 through to 14, that speaks of the promises of God to the people of Israel. So here what we see is that Nehemiah's prayer reminds us that there is to be a genuine heart of repentance. O le fuaiupu e 8 ma le fuaiupu e 9, e faamanatu ia te i tatou i le tusi i lenei taeao, le Salamo faamaoni, e le gata o le tatalo a Neemia e faamanatu ia te i tatou, e agai a tatou tatalo i le Atua. Lua, o le agasala e faaalia i le taimi o talosaga. Ae lona tolu, o le tatalo foi e atagia mai ai le vaega lea o le soifua o le tagata, o le Salamo faamaoni. Lea la e i ai le fuaiupu e 8 ma le fuaiupu e 9 o le tatou tusi faitau. Fai mai ia tatalo a Neemia, ou te aioi atu ia te oe, ia e manatua le afioga na e poloai mai ai iā Mose lau auauna, ua faapea mai, a outou agasala, ou te faataapeapeina outou i nuu. Fuaiupu e 9, Ae afai tou te liliu mai ia te a'u, ma tausi a'u poloaiga, ma outou faia, e ui lava ina tulia outou i le tuluiga o le lagi, ou te faapotopoto mai ia te i latou, ma aumaia i latou i le mea ua filifilia e a'u, e tuu ai lo'u igoa. So, we've heard today in the principles of prayer from the prayer of Nehemiah, that it's God-directed. That's the first principle. Second, that it's sin confessing. And the third principle that we see here, that there is a genuine heart of repentance in our prayers. For most of us in the room, prayer is a total reliance of ours to God. But at the same time, as believers, we must continue to repent. There's your genuine repentance when you come to faith and you have been justified. But at the same time, in your journey of sanctification, if there are areas that you continue to bring before the Lord, that's part of your prayer as well. That's the principle that we're learning today. That as we grow in our sanctification, as we mature in the things of the Lord, you know, I love that verse 9. It says, "But if you return to me and keep my commandments and do them." Nehemiah knew what was required of them as a Jew, as an Israelite. And that's the principle here, that we continue to come. So for us who are in Christ, for us who are believers, Christ continues to also plead through his word today that if we fall in our lives as believers, again, it's connected to the sin confessing, that we repent before the Lord. We are called in our time of prayer to repent before the Lord. And remember, Nehemiah is about to lead this massive project. He's crying out to God. He hasn't even started the project. But he repents before the Lord. He says, "Not just my father's house, but my sin." So he knew his place, he knew the criteria, but he comes before the Lord in this prayer. Two, if you are not in Christ, then the message of repentance is to actually turn from your life of sin and turn to this all-consuming fire, which is the God Almighty of heaven and earth, but he is the only God that can save through the death and burial and resurrection of his Son, Jesus Christ. That should be the prayer of a non-believer. So, i lenei taeao, o le Salamo faamaoni, o le vaega foi la lea o le aoao mai o le tatalo a Nehemia ia te i tatou. Lea la pei fai mai fuaiupu e 9, ae afai tou te liliu mai ia te au ma tausi a'u poloaiga. O le ata tonu lava lea o lo o aoao mai le tatalo a Nehemia, o le Salamo faamaoni. And finally, just to wrap up our devotion this morning, we see in verse 10, 11, we see here that not only the prayer of Nehemiah is a prayer that is God-directed, a prayer that is sin-confessing, a prayer that is a heart of repentance, which is a genuine repentance. But finally, in verse 10 and 11, what we see is Nehemiah's prayer is God answered. It's God that provides the answer. It's God that provides the way. It's God that provides the means. Everything that Nehemiah is praying about, and then we see throughout all of Nehemiah's wall project, this is the original wall project, eh? Throughout all of his project, God answers Nehemiah's prayer. Because in verse 10 and 11 it reads, "Now these are your servants and your people." Remember, he's praying out of grief. He's heard about the wars of Jerusalem in verse 3 and verse 4. He's praying out of grief. And he says there in verse 10, "Now these are your servants and your people, whom you have redeemed by your great power and by your strong hand. O Lord, I pray, please let your ear be attentive to the prayer of your servant and to the prayer of your servants who desire to fear your name. And let your servant prosper this day, I pray, and grant him mercy in the sight of this man." And I love that part of his prayer where he says, you know, he pleads the Lord out. And if you see verse 11, that's a repeat of verse 5. And remember, anything that's repeated in the scriptures is of significance and importance. So he pleads before the Lord. And then he says in verse 11, "Let your servant prosper this day." And if you think about it, he's not praying for material wealth. He's not praying to be set free from the king of Persia. If you're wondering what this prosperity that he's asking for, he's actually asking right at the end of that verse 11, "I pray and grant him mercy in the sight of this man." What he's praying for is that he's asking the Lord to open up a door for this pagan, this Persian king, to give him the opportunity to hear him out and his request. So here we see the Lord's answer to Nehemiah's prayer. I le vaega mulimuli o le tatou mataupu i lenei taeao, o le tatalo, e le gata o le Atua e, e muamua i ai a tatou tatalo, e faaali a tatou agasala i luma o le Atua, o le salamo faamaoni i taimi tatou te tatalo ai. A o le fuaiupu e 11, tatou te vaai ai i le tali a le Atua. Manatua, o le tatalo lea a Nehemia, o le tatalo ina ia manatu mai le Atua i le mea o lo o tatalo atu ai. Na e fai mai faaiuga o le fuaiupu e 11, i le Alii e ou te aioi atu ia te oe, ia e faafofoga mai le tatalo a lau, a, a au lau auauna ma tatalo a au auauna, o e fia matatau i lou suafa, ma ia e faamanuia lava i lau auauna i le aso nei. A, o le tatalo lea e tatalo ai Tavita, ina ia tali mai le Atua i le manaoga faapitoa la le aumai, le aumai e Nehemia, sorry, not Tavita, but Nehemia. A. So le tatalo lea e tatalo ai Nehemia, ina ia tali mai le Atua. O le, o le iuga o le, o le tala, e le i tali tualimaina le tatalo a Nehemia. A. The end of the story, and just to give you a quick summary, the end of the story is that Nehemiah's prayer was answered. A. And we see that not only did the king of Persia, King Artaxerxes, Xerxes, grants his request. Because Nehemiah requests, man, I want to go back to Jerusalem. I want to go back to rebuild the walls. And just to paraphrase for us, the king grants him that request, but not only that, he then gives him all the resources to build the wall. Now that's amazing, right? A foreign kingdom, foreign resources, but grants this Hebrew man Nehemiah all of these things and all of the letters to give all of the surrounding nations that as he journeys with all of this resource to Jerusalem, because he was under attack on that way to take all of the resources to build the wall. And this particular story of Nehemiah, it actually takes 52 days. That's how great and significant the work was. And this, when they were under attack, this is where the famous verse of, you know, they held a weapon in one hand, but they held a tool in another hand. So they worked, but also fought for their families at the same time. That's this story. And God provides for Nehemiah. So God used Nehemiah to carry out his work. O le a le tali o le tatalo o le tagata lenei o Nehemia, e le gata na, na, na agalelei i ai le Tupu, ma tuuina atu ai le avanoa e toe fo'i ai i lona nuu e fausia ia pa o Ierusalema, ae na faatino foi e le Tupu ala auala uma lava ina ia fau ai ia le ia pa o Ierusalema. So o i inā la tatou te vaai ai le tali mai o le Atua i le tatalo o le tagata lenei o Nehemia. So, as we head into a time of prayer today, family, what are the principles from the prayer of Nehemiah? Number one, that our prayers are to be God-directed. That when we think about how Nehemiah described who God was, that he was this awesome God. And this is not awesome as in, hey, everyday awesome, eh? No, this is awesome as in he is an all-consuming fire. That is who God is. Two, the principle of sin confessing. That when we bring our prayers before the Lord, consider your own walk. Consider your journey of faith. What areas do you need to confess before the Lord? Three, then repent. Repent before the Lord. A heart repentance, genuine repentance in our journey of sanctification. And then finally, our prayer is that the Lord's will be done. Not our will. Nehemiah had a plan. He was praying, man, this is, and it's a good project. But our prayer is that let God's will be done. Let His will be done through you. So, o vaega ia o tatou tatalo, ia agai i le Atua tatou tatalo i taimi uma, ia faaalia pea tatou agasala, pei ona aoaoina mai i le tatalo a Nehemia, o le salamo faamaoni i le taimi o tatou talosaga, ae le gata foi lea, o le tatalo ina ia faia pea le finagalo o le Atua, ia tali mai pea le Atua ia tatou talosaga. So, brethren, we'll sing a song. Consider, think about some of those things as we sing the song of praise unto the Lord. And then we will head into a time of prayer. Consider those principles. You might want to pray using those principles. You might want to pray using Jesus' model and the model of prayer in Matthew 6. But whatever prayer that you bring, let it be of genuineness, humility before the Lord. Ia mafai ai ona tatou tatalo i le Atua i lenei taeao, a tuuina atu ai le tatou taimi o talosaga i lenei aso. Viia le Atua. Ask Christian to play us a song and then we'll go into a time of prayer. Praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless his holy Praise his holy name. I will bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless his holy name, his holy name. For he has done great things. He has done great things. He has done great things. Bless his holy name. His holy name. Father, we praise you this morning. Glory unto your name, Lord. For you alone are right. You alone are good. You alone are faithful. You alone are sovereign, Lord, in every way. That as we lift our tongues today, you are great and awesome God. And we come before you, Lord, and you know the way. In our time of prayer this morning, in our time of corporate prayer, that we bring this time for Father God, to lift you up as we bring our supplications, as we bring our petitions. Lord, we first and foremost want to acknowledge you and bring our prayers of thanksgiving. We thank you, Lord, because you have been faithful. We thank you, Lord, that you have been good. We thank you, Lord, that you have been righteous in every way. Lord, that there was no sin before you, there was no unrighteousness before you, but that you are a good God, that you are from everlasting to everlasting, that you are the Alpha and the Omega, that you are the first and the last, that you are the beginning and the end. And we come before you in this time of prayer to pray to you, our God, that you are the all-consuming fire. And Lord, we find out that He can bring our prayers before a God who does hear, before a God who sees all who are righteous, all who call upon Him, that you see our prayers this morning, and we are grateful and thankful that we serve a living God. O le Atua o na o e lava e mafai ona e faamagaloina le agasala a le tagata. E le gata foi i lea, o na o e lava e mafai ona fesuiaina le olaga o le tagata ma le lalolagi i mea ua matou iloa mai ia te oe. E ala i lau We thank you. We thank you. Pei ona matou faalogologo i We le direct our prayers to you this morning. Ua matou iloa o e lava That o we le can Atua call e on tali your o name. matou Father, hear our prayers. O le uiga lava e te Take our prayers Tatalo ai lau auauna, manaoga sa as we pray this ia morning. te oe ma te toe fausia. We ask that you do forgive us. Lord, I Lea ua pray that matou you would iloa forgive ma aoaoina i lau my afioga sacrifice of prayer this morning. That Manaoga you o would lenei forgive the approach of my families as they gather together today. Lord, as we come together as a church, Lord, we continue to ask that you would help us, that you would be with us, Lord God, that you would continue to strengthen our hearts, that you would continue to strengthen our minds. Lord, I want to, Father, we ask that you would help us to walk, help us to grow, help us to mature in the things of you. Help us to continue to consider those things that you will for our lives, Lord, as we ended off today's devotion, Father, Lord, that the will of the Lord be done. Lord, that as we continue to bring our requests before you, our prayers, that ultimately that it's the God answered prayer, that it's your will that is to be done, Lord Father God, in everything, in all areas of our lives. So Father, forgive us. Forgive us, Lord, in our approach. Forgive us, Lord, if Lord, we have grieved you in any way. We repent. I repent, Father God, of my sin, and I come continuously before you in this time. Father, we commit the body of believers today. Lord, we pray specifically for our brethren here in Petrie. Pray for each family, pray for each household, pray for each husband and wife and each covenant family that is here. Lord, pray for each of the families as they gather together around their homes, as they gather around your word, as they encourage and try and grow together in the things of the Lord. Our prayer, Lord, is that you would continue to watch over our families, lead our families, Lord, according to your will, according to your plan. Thank you, Father God, that you continue to strengthen our families here at Beechwood. Remember those who are in remember those who are going through treatment, remember those who are trying to recover. Father, we commit them to you, Lord. Your will be done in the families and the homes and the lives of our people. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Thank you, Father, for your strength. Thank you that we can come together. Thank you that we can pray together. And thank you that we can call on your name, the one true and living God, the name that is above every other name, the one and only living God. Blessed be your name this morning, Father. Commit to you this week. Commit to you, the Lord, Father God, the prayers of the saints. Commit to you as well the prayers for the persecuted brethren. Lord, Father God, that continue to remain. Blessed be your name today. We praise you, Lord, this morning. And we thank you, Father, that we can come and bring our prayers and requests before you. We thank you, Lord, for your faithfulness. We thank you, Lord, for you are the God Almighty. We thank you that you are the Alpha and the Omega, the beginning and the end, the first and the last. Father, as we come to a time of close, we offer up these prayers with humility. And as we heard in our devotion today, Lord, that your will be done. Lord, Father God, that you will answer according to your will. Not our will, not what we want, but according to your will, Lord, that your will be done. Father, we pray specifically for those in our church that are feeling under the weather or unwell. We pray specifically for them. And we continue to uplift them, our tamas, our tinas. Some are in treatment or some are recovering from surgery. Lord, we continue to commit them to you in our prayers. Watch over them, Lord Father God. Help them, Lord, as they navigate the health system and ensuring that they continue to walk in a healthy way. Father, we also pray for each of our covenant families here at Peachwood. Continue to pray for the husbands and wives. Continue to pray for the parents as they parent their children. Lord Father God, at this time, We continue to uplift up our young people to you as they navigate the world and what it has to offer. But Father, we pray that they would be strengthened, Lord, in your word and in your will as we continue to walk in faith with you. And we thank you for the work of the Holy Spirit that continues to spur our hearts towards the truth. And we thank you, Lord, for this day as we haven't got the markets today, Father, but Lord, we continue to pray for those who have been spoken to at the markets. We pray for those who have had a tract. We have pray for those who have had a conversation and have questions, Lord, Father God. We continue to pray for those lists that are on our chat, Lord Father. Pray for those names that they will continue to be stirred in their hearts and not sit comfortably, Lord, until they make a decision to come to you. Father, we pray also for some of our brethren that are traveling. Remember Brother Ron, who's overseas at this time. Continue to pray for those also in the final week of his of this trip, Lord Father God, until he returns home safely next week, Lord. So we commit those things to you in prayer as well. Commit tomorrow to you, the Lord's Day, with the preaching of the word, with our brothers that are taking the pulpit as well. All of these things, Father, we commit to you in our prayers. And ultimately, Lord, thank you for the blessing of your word as we have heard from this man Nehemiah and his heart to continue to do the will of the Lord, but his wonderful prayer that has given us insights into the life of prayer for our own encouragement and exhortation this morning. Blessed be the name of the Lord. In Jesus' name we pray, and we all say, Amen. Amen. And yeah. Manuia le Atua i tatou aiga i lenei taeao, ona o Iesu. Amene. Malo.